Lamak bana minum kau yo. Manikmati bana dek den kau minum. Eh, ka punduang lah tibo lo paja ko tibo. Cik dulu. Kenalang mah nyo ka den. Ah, di kau, manga kau kamari? Hah? Eh, gadang-gadang ameh paja ko mah, ditutuik inyo lo dari den lo. Ah, iyolah target yang bagus. Lah makan ke kau, Li? Pengen nyemil den, tapi den ndak pengen minum doh. Pengen cemilan. Lanjuik nah, Li, bia den traktir kau. Lanjuik nah. Bali piscok situ nah. Den bali yo, tunggu di kau siko deh. Lalu mukasuik paja ko kamari lego yo, manga lah paja ko kamari ko. Heran den eh. Pelah, pelah kau balanjo nan, pelah apo nan ka kau bali? Pelah, den bali lo. Ah, banyak balanjo kini ah. 5.000. Makanlah. 5.000 ka balanjonyo? 5.000? Astaga, yo sampilik kariang kau yo. 5.000 kau balanjo, ha? Astaga. Bawang tigo, pisang duo. Astaga, yo sampilik kariang paja ko mah. Alah, tu mah apo do kau? Den tiok ari kamari ndak do kau agiah den minum ge do. Padian anu kau agiah ndak bamodal kau do. Lai lah den mambali anggo minum, eh, mambali anggo makan. Yo raso ka lamak traktiran urang ko nak. Eh, salah angek ah. Salah 5.000 nyo bali, nyo sampilik kariang nyo nampak di den. 5.000, ndak 10.000 kan nyo bali doh, tapi 5.000. Lamak traktiran urang ko nak. Tapi eh, ah, makasih kau. Kau traktir den bali gorengan tu, ah, makasih kau. Ado angin ah, tu eh. Hah? Alah doh, jan mangalutok je lah 5.000, alah doh. 5.000, sato lo den makan. Ngai kuang. Ah, wai tujuan den lo ni saurannyo ka den. Di. Pinjam den pitih 100, eh. Gadang-gadang ameh ko kini nampak di den mah. 1.000 den pinjam, ndak ameh ko ke den suruah jua doh. Hah? Ke ado kini doh. Kan iyo, gak ati den tu. Ado tujuan kau kamari, kau balian den goreng 5.000, kau pinjam pitih den 100. Kalau ado kau mah, pinjam pitih kalau jago kamari tiap hari. Pek lah. Jan banyak gaya jo, leh ameh ko lah gadang-gadang mode tu nah. Kau pinjam den 100, 5 taun tambah berkah jo di kau, Lili. Pek lah, Lili, 1.000 den minjam dah, nak 300 mode patang je leh doh. Ndak, den. Den ndak nio lah doh minjam. Ndak nio den doh. Ayolah, ndak, kau pinjam jo lah ka si Jui tu nah. Ayolah, kau kan lai. Baliaklah kau kan lai, ha. Gaduah san. Pilik nah kau ka den kini lai mah. 1.000 nyo. Bunda den patang lah kanai tarik je leh di kau. रंग थे नूर था जब करीब। 1.000 den minjam kini nyo. Ndak amuah lo kau minjam 1.000 tu, lah rugi lo den 5.000 dek kau ah. Eh, lah mangecek den ndak ado nak. Kau pai atau den pai dari siko? Hah? Eh, birang-birang lah kau mah, takuik den, den baok lo goreng.